Mariano Malqued, Bining Malqued, Rosendo Heranya, Herminio Heranya, Ambrosia, Julio Bumatay, Rosa Bumatay, Emilio Samson Sr., Violeta Samson, Manilin Samson. Ken amin natay tigakutan, Oralio, ken Ganta family. Tigitikararuan ni Ambrosia Heranya, Felipe Budayaw, ken Josefa Budayaw. Kararwa da Roman, ken Juana Gabayne, Isabelo ken Osino Culyado, Melio ken Maring Gabayne, Janet Gabayne, Mador Habok, Flora Abad, Juanita Afalia, Goring Licodine, Vicente Leonora Apostol, Manolo Apostol, Thomas Pasuala Balbin, John Paul Sablay, Pedring ken Ernesto Balbin, Tinang Balbin, Jose ken Loring Balbin, Jose ken Lorin Ragandap. Kastamat ti kararwa ni Romeo Nieves ken Gloria Nieves. Demetria Etsequinia, Ventura Serquinia, Fausto Serquinia, Carolina Serquinia, Arnel P. Serquinia, Violeta Serquinia, Raquel Asha, Nelia Fernandez, Edwin Campaña, Lerma Campaña, Micaela Angelica Sequinia, Victorio Padilla, Estanislao Hora, Rosalina Babinyo, Marlon Abilenisha. Kastamat ti kararwa dagiti familia ti Pimusayan manipod iti family Marquez, Soda Feliciano, Margarita, Tyler J. Marquez. Ken misa pagyaman ti manipod ti Bello family. Intay pa iraman niya karkararagan ti kararwa da Adelaida Anciano, Oligario Anciano, Beatriz Anciano, Clarita Anciano, Gremar Cabrera, Maria Cabrera, Gregorio Cabrera, Heriberto Afroilan, Cecilio Afroilan, Genoveva Afroilan, Jesus Pabo Sr., Consolacion Bello, Saturnina Pabo. Tumakder tayo kakamsat, tayong pasang bayan ti Apo, babayan ti kanta apang lukat. Anay
Mapiksa ini pekan Jesus ken kai servini ai tui suken bagi Jesus ken kai servini ai tui suken bagi ai sungi tui dagang Ita puso na paten Jesus ken kai servini daytoy puso ken bahimi Jesus ken kai servini daytoy puso ken bahimi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Pangabsat itangal daw, ilagip tayo, dagiti amin apimmusayen, dagiti pamilya tayo, kakabagyan tayo, nga imununan, nga nangisubli ti biyagda kada tayo, napategda kada tayo, isuda, tinakautangan tayo, itinaimbag anakem, ikarkararagan tayo ida, agkamatalik tayo iti Diyos, nga babaan ti grasya na, alaan na idan, iti sibay na, tada ito iti tarigagay tayo, ti makikadwa iti Diyos, iti rupan-rupa. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dahi tinasantuan a misteryo, pagbabawyan tayo pa'y dagiti basbasol tayo, agpakpakaasi tayo ti Ama, ta iso manangaasi ken managayat. Itinapakumbabaan nakem kuna tayo agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay isu nga agpakpakaasyak ken Santa Maria nga agnanayon ni Berhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayumet kakabsat tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Mga sikat
sika. Kumararag tayo. Denggam kad apo dagiti dawdawat mi, ket iti panangiturong mi, iti pamati mi, iti anak mo anagungar kadagiti matay. Ipaay mo kadi, tamapaseng kedan ti inanama mi, apagungarim tumet, dagiti adipen mo nga ikakaasi mi. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti may kadwa libro dagiti Makabeyo. Ni Judas Makabeyo, ti mangiturturay ti Israel, nagurur iti kwarta kadagiti tattao na ket inpanday di Jerusalem, ti dandani upat a libra abagiti pirak. Nagserbi daytoy akas daton pakapakawanan iti basol. Inaramid ti Judas daytoy natano kabanag tamamati iti panagungar dagiti natay. No saan na mamati nga gungar dagiti natay, minamaag ken awan serserbina kumati panagikararag kadakwada. Gapu iti natibker ken nasged a pamati na nga umawat iti natano kagungguna ti amin amatay, nagtalinayad a napudno, inaramid na dayjay a panangidaton, tapno mapakawan dagiti basol dagiti natay. Ti sao ti apo. Mawaw to'y kararwaken ka o apo a Diyos ko. Mailiwak unay ken ka o Diyos sika ti Diyos ko. When segsegaan na ka iti entero abagik, when mawaw to'y kararwaken ka, akas na magaken na tikag adaga. Makita ka kuma iti santuaryo, may matanga kung matibileg ken dayag mo. Nasaysaya ati diag balbaliw ngayat mo, ngem ti mismo abiyag. Iti kasta, idaydayaw kun kanto babaen dagiti bibig ko. Agyaman naktuken ka iti uno si panagbiag ko, itag-ay kuntuken ka dagiti imak iti panagkararag ko. Agpenekak to kadagiti na ima sa taroon, ket ikantak to asiraragsak ti panagdaydayaw ko ken ka. Ngamin, kanayo na tultulungan na, ketagkanta kasi raragsak iti salinong dagiti payak mo. Di nakapagpanawan to'y kararwak, ti kanawan nga imam tapayaen nak. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Anya ti makunatayo iti daytoy, no kadwa tayo ti Diyos, awan ti makabaela bumusor kada tayo. Di na ipaidam ti mismo nga anak na, no diket indaton na ngagpaay kada tayo amin. Dimpaay na ti anak na kada tayo, dinto kadi si sasagana amang tedmet kada tayo iti so amin. Siya sinon to ti mangidarom kadagiti pinili ti Diyos. Ti mismo a Diyos, ibilang na idang awan basulda. Siya sino nga ro ti makabalin amang hukom kadakwada. Ni Jesucristo anatay. Saan la napagungar no di kedi adda ti makanawan ti Diyos ket isuta mangibabaet kada tayo. Anya nga ro ti makabalin amang isina kada tayo itayat ni Kristo. Tiriribok, tirigat, ti panakaydadanes, ti bisin, ti kinapanglaw, ti paggad, beno ti patay. Saan? Ure adadagitoy, agbaligi tayo, ngagbaligi.
gapuken kuana anagayat kada tayo. Ta sigurado ak nga awan ti makaisina kada tayo itayat na. Ti patay man wenno ti biyag. Dagiti angheles man wenno dagiti sabali anay langitan nga agturay wenno man nakabalin. Tagdamaman wenno ti masakbayan. Uray tulubong nga dati ngato wenno ti lubong nga dati to'y baba. Awan na pulos kadagiti na parswa tin makaisina kada tayo ti ayat ti Diyos. Ako kwa tayo gapo ken Kristo Jesus nga apo tayo. Ti sao ti apo. Isao amang tet ibiyag indengan tayo asay raragsang awaten ay anapan iti ayat tahiso titikal ket ibiyag Isao iti Diyos Apo suruten ayat ipupod mo tahiso ipagnos tayo Dalan ken ti kinabudno. Ti apo at dakuma kada kayo. Ti pannakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, saan kayo amadanagan ken mariribukan, mamati kayo iti Diyos, mamati kayo met kanyak, ado ti pagyanan iti balay ni amak, ket innak mangisagana iti pagyanan niyo. Diyak kuma ibagaday ito'y kada kayo no saan apudno, kalpasan ti ipapan ko panangisagana iti pagyanan niyo, umay kay to alaen, tapno adda kayo met itiyan ko, ammoyo ti dalan nga agturong iti papanak. Apo kinuna ni Tomas, saan mi nga ammo no sa dino ti papanam, kasano nga rod nga ammo mi ti dalan. Siyak ti dalan ken ti pudno ken ti biyag. Awan makapan iti ama no di magnakanyak, insungbat ni Jesus. Itataam ammo dakon, ammo yumetten ni amak, ket manipod ita, ammo ken nakita yon. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nabisita yo dagitay tantanem dagitay ipatpatig tayo iti biyagan hampay. Hampay. Di na pang kami di dinaratan nga po tabantay di kampusan tuda. Agangis-angis dagitay padak nga narigat makasangat kunak kadakwada anusan nyo basit hangkay mamatay dito'y nga to ta talaga nga ikalida kayo nga iramraman no ang anda kay nga isalugan dadda kami mat ijay atabay isumat laeng pasangat naggalispay sapay la nagtudo kunak mat kadagitay senior ito'y ayan ti amgid da kayo nga senior, kinda kayo nga agbalbalak nga dandani matayon. Pasya-pasyarin nyo ti kampusan to, napaya, planuan nyo no sa din no ti pagyanan yun to. Nalakaayan no, ipaabay da kayo to di karubam nga mo kasasao di, aging ganakin patay hangkay agsasao. Mapuyatang kanto no ta karubam pilyom dati kamaritis mo tayo sunto mo lakaabay mo tagpapanag kay nga agtong-tong-tong itan. Apay nga bisitaan dagiti minatay. Ginaggapuak nga parokya, gaputan nakaad, ado nga pamati. Ahaan nga Catholic Cemetery, public da adda amin dayay. Inagmismisa kami. Adamang mangeg ko nga na kami, gapon nga agsasao dyan, medyo naamyanan nga, dyan ti sumrekan, dyan ti Campo Santo.
Idinalpas ti mita, nagmimerenda kami, nga mahaan nga atang dagiti minerenda mi da nagsagana damat niya. Idi ko adda mangipukpukaw agtutubo. Adda kadwana, adda tarpulin da pay. Kung kunana haanen nga kasapulan nga bisitaan dagiti natay ta nataydan. Ti bisitaan tayo si bibiyag. Kung kunana naka megaphone. Hindi umasidang nagsardeng mat. Kaapay nga ipukpukaw na datoy kung kunak. Kitkitaan mo yung ilata. Haanan nga masapol nga bisitaan ida. Awan nanti kung ano natayan. Kung kunada diya nga kasla ipapabla. Diya mo no sino nga nangisursurok. Taga Salcedon sa dagijay. Di mayo da diya nga lugar. Kaya di ko da bakit nga limabas, apan mat makiminatay, at damot atang na inikkan na di may nga kadwada, hindi nawat na mat, awanan abalbalatong datoy. Kakunak kanya da kadagay kakadwak, apay nga umay datoy kampusan to. Di da ko mamapan ijay market, di da ko mamapan ijay bus. Apay nga umay datoy pay laeng nga madama misa ka agsa sa uda. Marurod mo dagiti Katoliko piman. Kakunak kada ko adahang kay nga marurod na insuro da, respetarin nyo ta insuro da, haan laki nga magunggon de pamati tayo. Haan laki nga magaraw di pamati, inya ti patsin nyo, nga pudno, iso ti aramidin nyo, haan nyo nga masapol nga panbiyangan, ti pamati ti sabali, tabasol. Nya bibiyang mo no iso pamati, dano iso insuro da. Iso ti kunak, apay masapul pa lang nga ikasjay mo. Kaya di kumamot ay ti kampo santo da akad da pamati da pangibagaan da. In a way, jo respect no iso ti insuro da. Awan mabalin latamot kadakwada niya. Kaapay nga bisitaan tayo, ulitin tayo, kalakinunak di kalman. Apay nga mapantayo ijay kampo santo, apay nga pantay bisitaan dagitay ay ayatin tayo iti biyag. Umuna, i-disregard tayo pala ti pamati, awan pala pamati toy. Iti social dimension tayo. Iti panagbiag tayo. Apay nga bisitaan tayo dagiti minatay tayo. Napatagdagamin kada tayo. Aging ganakin patay kameng da iti pamilya tayo. Isugarod nga kunada kanyak mano kayong agkakabsat father sa nga pulo tinabiyag 13 kami kuma nakaraman akabsat milata uray no timusay dan. Nakaraman da uray no agbalaygi tayo, nagbalaygi ka iti karir mo, datayo nga Pilipino, iramraman tayo, your parents, your lola or your lolo are so proud of you, uray na taydan. Iti balaygi tayo, nakaraman pay laeng dagiti minatay tayo. The same, uray no failure mat. No nagaramid ka ti pakaibabainan, imbabain mo, agraman da apong mo, kasjay ti pamati tayo, haantay nga maikat da ita. Tapos pangarigan ko man, nagbirthday ni Lulang mo ti September, nag-aawid kayo, nagraragsak kayo, natay ti October. Piyesta natay November ko natayo, hantay nga bisitaen ko namgarod, ka nagragsak kay laeng, haan natay nga maikat da ita. Iso nga, oray no awan ti pamati, ugali tayo, respetarin tayo, ta isuda, ti nakautangan tayo. Nagado ti nagbalaygi kada tayo, nakabasa, nagtrabaho, gapo kadakwada. Nag-abroad da, nagururnong damot piman, impatawid da kada tayo, aglaklak-am tayo ti kinaimbag gapo kadakwada. Haantay nga rod nga bigbigen, haantay nga rod nga onoren ida, hantay mga ibaga nga Diyos da, nga di respeto nga maitid kadakwada, iso nga napatid kanya tayo, kameng dalata iti pamilya tayo. At the question na daytoy ipanyo di kampusan to nga dagita makan. Ita west, ita east, west, ti kultura da, no Valentine's, anyat itid da, sabong. Anniversary dagiti agasawa, anyat itid da, sabong. Datayo nga Pilipino, hantay kultura ti sabong. No anniversary, inya ti ibaga tayo, practical tayo, sabong ti karabasa. Valentine, sabong ti katuday. Anya ti ited tayo, umuna ti pagsangaili, ken panangipakita ti kinasaya at tayo, umuna makan. Iso nga no simmangpet dagiti kakabagyan tayo, tatakuma, November 1 kinto, nagsangpet dagiti kakabagyan tayo nga, naggapumot ti Man Manila, wow, kasladal artista ta nagpupudaw da. Ngam no nagibilag da Eric, nagsublin jingisi da. Kagapo ti ragsak tayo, pumarti tayo. Haantay nga agsabsabong.
Makan. Nakan DJ pang sangaili tayo. Parchenyo takalding, parchenyo di mangukop nga manok, na ti kapintasan nga pag sangaili kada tayo makan. Iso nga haantay maidinay, aging gana ijay tanam, mangmangted tayo, ijay kamang ti pamilya tayo nga natay, iti makan. Iso dagi tay atang kung kunayo, dua nga anggulo ti atang. No ti atang para kadagiti hanga makitkita, dagiti ngamin imay nang evangelize kanya tayo, idi nakita da kultura tayo nga agat atang tayo, kunadan paganism dayta dakes. Maited iti demonyo dayta kunada. Ngam inadal ni the late Father Leonardo Mercado SBD nga padi, kunana datayo nga Pilipino hammo maikat dayta, apaya no ti atang ke mapan ka dagitoy kas pangarigan ko ma. Napangka imbis bodyo po unti akasya kalimtag. Kunamot na manggagas nga kaabay mo kunana nakaisbo ka. Iyatangam ay kadakkelan at mabagbagim nga iyat atangam. Haan ang adagayay. Datayo asosasyon iti pamilya dayta nga uray na tayon iti ragsak tayo may sa pamilya uray na tay hantay maikat di puso tayo haan nga sabong ti ited tayo makan. Ngam haan nga pagdaydayaw kadagiti anito nga haan nga makitkita di kameng ti pamilya tayo agyamyaman tayo iti balaygi tayo. Iso nga agraman di Campo Santo inramraman tayo nga apan ikkan ida. Although i-discourage ti simbaan ngam di puso tayo hammo maikkat ta apaya kasjay tay nga rod nga agsa nga ili datayo nga Pilipino agraman ijay Campo Santo. Iso ti kung kunak di kalman Nekan nyo ni apong yo saya atin yo amom nga awan ngipen na sa nakuselta atang mo mangalngal na nga rod. Mamartek ni tatang mo na tayga puti arak inikam nagbasit nga tubay ito apay dete kumahaan nga nakalukat at atakawon dagiti agub ubra di Campo Santo. Hantay maikat although i-discourage dangem di asosasyon iti pamilya haan tayo nga maikat. Isong aging ganakin patay na patigda. Isuda tinagtawidan tayo. Isuda ti poon ti balaygi tayo. Isuda no si asino tay tatta. Isuda naggapon na iso nga apan tayo bigbigan dayta akinasaya at da. Maikadwa itilubong ti pamati. Sa balimat itilubong ti pamati. Apay nga bigbigan tayo dagiti minminatay tayo. Ulitan tayo na ibaga di kalman. The Pilgrim Church, ti agdaldalyasat nga simbaan, nagkatlo. Anya dagitoy nagkatlo nga simbaan. Dagiti sa santo, sa dilangit, sino dagitoy tattao dagitoy. Ngam nakapudnudan iti biyag da di addadatoy, iti pamati, nasaya at nga aramid, panagayat iti kabsat, dagitoy ti rason no apaya nga nagsantuda. Kaaddadan nga makikadkadwa iti rupan-rupa. Kunana ti mo na nga maibasa di kalman ti libro ti paltiing, vision ni Juan Dayjay. Anya ti kunana, nakitak dagiti nakabado iti puraw. Asinno dagitoy, dagiti nakaanos iti pannakaidadanes, linabaan da ti kawusda, ti dara, ti kordero. Kunana ito'y ibanghelyo tayo tatako na ni Apo Jesus, siyak ti dalan, ti pudno, ken ti biyag. Awan makapan iti ama no di magnakanyak. Kas ano nga agbalin nga dalan ni Apo Jesus, isuna ti katanukan ti ipapatay, babaan ti panagungar. Keday ta adara ti kordero, nakaraman tay amin kasano, babaan ti panangidaton na ti bagina, imbukbok na ti dara na iti altar, imbati na ti sakramento, iso ti naibunyag kanya tayo. Datayo amin anabunyagan, nadalusanen iti dara ti kordero. Daye basol nga tinawid tayo, nadalusanen iti dara ti kordero. Nadalus tayon, naisalakan tayon. Ngamaan niya, sakramento, konpisar no agkamali ka. Nasanton ako munyon tapno sumanto ka. Kagapot na maawat tayo daytoy, han na kayat nga sa uwan nga naawat mo sakramento 100% na isalakan kanhaan at the counterpart mo. Participation mo, anya ti participation mo, iso day ti ibagbaga na nga good works. Nabunyagang ka, naamawat ka ti sakramento, anya ti mission mo, agaramid iti naimbag kadagiti kakabsat mo. Apang ka nga agayat, apang ka nga agserbi, so ibabaan kin ni pamatim kin ni Apo Jesus, iserbim ti nasaya at nga aramid, perfect pan naka
isalakan. Isu dagitoy dagitay sa santo. Addadan nga makikadkadwa iti rupan-rupa. Beatific vision. Kadkadwadan ti Diyos. Isugarod nga isuda met gapot addadadyayin nga makipagragragsak. The intercede for us. Ikarkararagan na tayo met. Datoy na ang San Jose. Maikabiltod ta ni sa Padre Pio, kin San Peregrino. May intercede iti cancer. Ta isuda addadan. Kamangan tayo, agpatulong tayo kadakwada. Makapagkararag tayo nga direktawan, nga maadda pa ng ibabat at dadadyayan. Maikadwa pa ti simbaan sa santo, maikadwa da tayo asibibiyag. Pasat na tayo dito asimbaan. Maikalo dagitay na tayo addan nga pimusay, nga hampay nakapudno. Iso dayjay, sa santo, da tayo asibibiyag, ken dagiti pimusay. Da tayo asibibiyag, da tayo tinabilag nga maysa. Apaya, nya tibilag tayo. Na adda nagkamalyan tayo, mabalin tayo paylaeng ti agbalbaliw. Ti misyon tayo, ikarkararagan tayo, dagitoy kakabsat tayo apimusayan ta sa andan a makapagkararag. From the book of Maccabees, likliklikan dagitoy kakabsat tayo ngahan nga mamatit panagungar. Anyat inaramid ni Judas Macabeo, nagurur ti kwarta. Handa kayat nga basaan daytoy. Tanda pat yun ti panagungar tinatay. Nagurur ti kwarta apaya pang nangikarkararag dagiti basbasol dagiti pimusay tanawa patyen nati panagungar dagiti natay. Kaanya takin misyon datayo asibibiyag. Iso nga ikarkararagan tayo dagiti pimusay kakabsat tayo. Haan laeng agaputa na patigda kada tayo misyon tayo taditay ammo no nakapudno da nasaya at unay. No haampay or orayan da dayta apan nakadalos. Anya ti pan nakadalos, kararag tayo si bibiyag. Hantay mga ibaga nga tila sa santo kadagitay laeng naamuan ti simbaan, canonize ko na tayo, or declared. At damot adagitay nakapudnon, nga haampay nga naamuan ti simbaan. Kala ko ayan mi mat ide, manuoras nga pagnaan mi mapanlaeng makimisa. Dayjay nga pamati, haan nga nga bigbigan ni Apo Diyos mat. Kadagiti pampamilyayo ditoy. Isuda nagsangsanga ili ti padi, di da pa agsida ti itlog ta, sidanto ni Apo Padi no dumanon, pamati. Di ka mamayatan nga papayam ka, hamo pa'y sidaan, idaton mo laeng ka dagiti agsida. Pamati mo laeng, good works. Ado dagiti nagsaksakripasyo, gapo ti pamati, simursurot ka dagiti papadi, inted dati biyag da, nagsaksakristan dati mano nga tawtawan, no kita makikinasanto mo, dayjay nga mahan lang nga naamuan. Katata, obligasyon tayo, trabaho tayo, ti mangikarkararag kadagitoy nga pimusayan. Anya tinamnama tayo, ni Kristo ti biyag. Natay ni Kristo, nagungar, no isuna ti ulo, datayo ti bagi, haan na kayat nga adda sumina. Ti kayat na maisalakan tayo, amin. Ti kayat na agkay kaysa tayo ijay, amin. Amin ijay. Kano adda matay, sungarod ti kuna tayo nga, dagiti pimusay iti nga pamilya tayo ken nakapatpategda isugarod nga agsangit tayo pay tanumatay di asom ka agsangit ka pay tanapategking ka keno ipunpun tayo dagiti nagyan di bagida no kararagen tayo di mamatiak kuna tayo idikalman panagririnanod dagiti sa Santos Communion of Saints anya dayjay santo sa dilangit datayo ken dagiti minatay kunana iji mamati at iji maudi nga artikulo, anya ti kunana, addantumet panagungar ti bagi. Yeah? Hello? Addanto panagungar ti bagi. Tadag iji bagi nga naipunpun iji Kampo Santo, nasagraduanda, apaya, nabunyagan. Namati da. Iso nga nasantuan dagitay bagi. Haan tayo nga ipada kadagiti ordinaryo nga animal, ordinaryo nga ayop nga mabalin tayo nga sidaan, pagangangawan, iwarahaan. Marespeto da, ta nabunyagan da, iso dagijay na mangururay ti panagungar. Nga kuna ni Apo Jesus, umay kayto alaen, hantay nga amuno ka ano. Nasagraduan da, iso nga respetaren tayo ida. Iso yung kunana di artikulo tayo, addan to panagungar ti bagi, da tayo, mangnamnama tayo, makipagungar tayo tumat. Sana ibaga di maudi, mamati akmat iti biyag nga ag.
Haan laeng nga dito'y lubong ti biyag tayo, temporary. Dito'y biyag tayo dito'y temporary. Ngam dito'y nga biyag tayo, iso ti panagsagana para iti biyag nga natantanok. Anya dayjay, beatific vision, to be with God face to face. Makisangsango tayo to, makilangan tayo to. Dayjay ti ambition tayo. Iso nga datay nga nabunyagan, ti mission tayo, mangikarkararag, naawat tayo dayta nga pan nakaisalakan, ikarkarigatan ti agbiag anadalos, no man pa'y agkara ikursong, agkara itublak tayo ti basol, ti simbaan, kayat na agbabawi, tapno makikadwa tayo to kenkwana di jay aro, itirupan rupa. Kunandak to makita di langit, damagin yun ton ano napanak, ngam naawanak di langit, di karkaro pa ikada kayo, pwede ko na yun. At daka di langit, at awanak, anyala dahita, unfair, kung naktumat Kada jay, ado pagkapsutan tayo, ado pagkurangan tayo, ngam ti kayat ni Apo Jesus, ikarkarigatan tayo asurutan ti panursuro na, gaputan na awat tayo ti sakramenton, agbiag analintag. Dayjay ti gol tayo amin, haan lang nga dito'y daga. Dayto'y temporary laeng. Iso nga dagiti kakabsat tayo nga imunan, ikarkararagan tayo met ida. Dahito na santon amisa, iso ti katanukan akararag para kadakwada. Lagi pun tayo amin, nakautangan din na imbag anakam, nagtawidan. Dagiti tattao nga nang inspirar kanya tayo, ta nagbalay tayo. Dagiti tao nga nang subok, nang italmag kada tayo ngam, iso ti timmibker. Iso timmibkeran tayo. Dagiti tattao nga nang-inspire kada tayo ng imunadan. Dagiti tattao nga dakkel ti tulong na kada tayo. Di kagad di mo gad bigbigan dayta. Kagaputa di tayo amuno nakapudno da, anya mo ti isubalit tayo, iso daytoy napudno akar kararag. Naunday akar kararag. Tadi tayo ammo. Ngam agtalit tay latta iti grasya ken kaasi ti Dios. Tano na tay ni Kristo tanagungar kunana, tapno haantay ton nga lakaman ti agnanayon nga ipapatay. Second reading tayo tata. Anya ti kunana, who will separate us from the love of God? Riribok, didigra, anyaman, uray ni patay. Haan na tayo nga isina ti ayat ti Diyos. Daya ti mangtad tinamnama nga dakkel kada tayo ay ayatin na tayo latan ni Apo Diyos. Si bibiyag wano na tayo, kukwa na tayo. Daya ti kayat na nga ibaga kada tayo. Kararag asapasap, agkararag tayo iti si bibiyag a Diyos, anamarswa kada tayo, nga agbiag ken agragsak, di na tayo baybayan. Amatay gapo, tapabaknangin na tayo iti biyag nga agnanayon, ket iti tunggal panggap umararaw tayo ket kuna tayo, apo ti biyag denggam dagiti tattaom. Agpay kadagiti minatay ti familia ken gimong mi. Apo inayabam ida nga anak mo, babaan ti bunyag, ket pagiranudem kadi idan iti agnanayon akapyam. Dawaten mi ken ka apo. Agpaay kadagiti agsagsagabay ti sakit ken kinapanglaw. Agpatingga ka din apo ti panagladladingit da, ket maragpat dan tinananay akapya, itaken iti agnanayon. Dawaten mi ken kaapo. Agpaay kadagiti agladladingit, gapu iti papatay ti maysa na pateg kadakwada. Yaon mo kadi ida apo, iti daytoy akasasaad da, ken ikkam ida tinamnama, pinanagnekan niya po Jesus kada kami babaan ti panagungar na. Dawaten mi ken kaapo. Agpaay kadagiti ulila ken balo. Ikam kat ida apo iti kired ken pigsa, amang saranget kadagiti panubok ti biag. Dawaten mi ken kaapo. Agpaay kada kami nga imay mangilagip kadagiti minatay mi. Masarakan mi kumaapo ti ayat mo kada kami, babaen dagiti tattao amang iburay ti biagda kada kami. Dawaten mi ken kaapo. Agulimet tayo met dawatin dagiti bukod tayo apanggep.
dagiti panggap ti pamilya tayo. Intay mat ikararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Dawatin mi ken kaapo, apo ti biag denggem dagiti tattaom, Dios nga amami, agyaman kami, ti panangipaneknek mo kada kami ti biag nga agnanayon, babaan ti panagungar ni Apo Jesus a Kristo. Isagana na kami dumatagtuken ka, babaan ti panulong mo kada kami, amang tungpal kadagiti bilbilin mo. Dawatin mi daytoy gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Iraman tayo, ti kararag tayo, ti special intention, da Christine, ken Camille Cadasio. Kumararag tayo, kakabsat, tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin.
Ket may paay pakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo makikaysa kam ken Kristo iti daytoy na endaklan a sakramento. Kitaem kada si aayat dagitoy daton mi ket alaem ka din a mairanod iti gloria ti anak mo dagiti kakabsat mi apim mo sayen gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudnoonay a maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Isu sinagaba na ni patay, tapno saan minto na sa gabaen, ti agnanayon nga ipapatay. Iti kinapudno na, kinayat na nga isulaeng ti matay. Tapno di agresat adakam amin, agbyag kam kuma nga agpaayken ka. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Iapo a Diyos, dahil amin aparswan. Tilangit ken daga, natno day ti pakaiday-dayawan. Hosana iti kamatwan, madaydayan, ti umay tinatan ti Apo. Hosana iti Pudno nay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paimo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paimo ida kada kami, abagi gandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Nabaen ti krus mo, kening kabanagungan, inatami sa lakan, manubuti sa malubungan, inatami
kamin sa lakan, manubuti sa nga iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka, dawatin mi apo, tada kami amakirano, diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysahan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi nga idawdawatan mi dagiti adipen mo isuda nga inayabam apim mo say ditoy alubong. Babaan day di pa nagbunyag da na iranod dati ipapatay ni Kristo, mairanod da kumamet iti panagungar ni Kristo. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim nang runa dagiti awan makalagip amang idawdawat kadakwada. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantan-ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ina
Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinaga sa tanamnamaen mi, ken iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin. Kapya, kapya. Cordero ti Diyos amangikar, kadagiti basbasolmi sa ngalubungan, mga asika, kadal kami. Cordero ti Diyos amangikar, kadagiti basbasolmi sa ngalubungan, mga asika, kadal kami. Cordero ti Diyos amangikar, kadagiti basbasolmi sa ngalubungan, itten kada kami ti kapya, itten ti kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Hesus, babaan ti papatay ken pinagungar na, inikkan na tayo tinamnama ti panagungar. Ti Kordero ti Diyos sa nangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagaasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngem ti may salaeng nga sa mapaimbag tontoy karako. May kungani kama, o Diyos ko, amin na barikot ko, tas ikalaeng uwapo, tiyam mo makatulong, to'y no mo. Umay kung ani kama, o Diyos ko, narasiunay agyaw ko, nasikalaeng uwak ko, tiyang mo makatulong, tu'y no mo. Agpasaga, ngarot kerka, awan sa bali, piman anam naman, arakupen na
ti amo makatulong to inumo agpasagak ngarod kanta taawan sa bali piman anam nama arakupen na karon ala sakbay nga inang may wawa agpasagak ngarod kanta taawan sa bali piman anam nama arakupen na karon ala sakbay na inang may wawa. Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo tadagiti pimmo sayan nakakabsat mi anang ipaayan mi iti daytoy a sakripisyo ti misa makastrek dan iti taeng tilawag ken kapya gapo ken apo meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti apo.